Voleybol turnirindä Komradın kuboona pay aldı dört komanda Komrattan, Kıpçak küüyündän, Besarabkadan hem Çadır kasabasından. На турнире предусмотрены награды за первое место: кубок, медали для всех спортсменов. Ну и Turnirä hazırladık baaşları: ilk er için kubok, ödül hem diplom. Hep ölä primariya verer para baaşlarını: ilk er için 1500 ley, ikinci 1300 ley, üçüncü 1000 ley. За второе место 1300 лей и за третье место 1000 лей для командного награждения. Kutlamak laflarınnan paylananlara danıştı Komratın nasaatın azası Sergey Külaflı. Dileerim sizä ii pay alasınız yarışmaklarda da sadecä hergünkü sınışlar getireceklär sizi taramaklara. İi başarılar sizä. Всех благ, удачи вам! Yarışmakların çıkışlarına görä, ilk eri kazandı Kıpçak komandası, ikinci oldular Çadır voleybol klubu, üçüncü erdä Komrattan sportçular hem dördüncüdä Besarabka voleybolistleri. Zinaida Kanţer, Elena Ratkoglu, Artöm Topal, GRT Haberlär.